ya kemajuan di Kuala Penyu ini sememangnya perlu dirancangkan, karena kita sudah melewati 57 tahun merdeka. Jadi keadaan pembangunan dia agak lembab dan perlulah pihak kerajaan untuk melipat gandakan usaha, dan saya yakin saya boleh memberi sumbangan selepas memenangi kursi ini. Saya walaupun kelihatan dia berlaku 6 penjuru, dan dari segi kasarnya orang melihat pertandingan itu seolah-olah 5 penjuru dengan pemimpin Muslim, tetapi perlu juga dilihat saya sebenarnya berasal daripada seorang mualaf. Jadi maksud saya sama ada Muslim atau tidak, pertimbangan itu tidak akan menjadi satu garis berhenti ataupun garis panduan yang akan dijadikan titik nota. Karena di Kuala Penyu ini sememangnya dari dahulu, di zaman selepas merdeka sehingga kini, kehadapan keadaan kehidupan bermasyarakat sememangnya cukup bertolak-ansur dan cukup meriah dari segi kepelbagaian bangsa dan kepelbagaian agama. Jadi itu tidak juga menjadi asas sebagai dukungan bahwa saya sebagai seorang Muslim bertindak selaku agresif dalam keadaan itu. Sebenarnya dalam keadaan itu kepelbagaian itu tidak menghalang saya walaupun seorang Muslim untuk berinteraksi dengan rakan-rakan dan kaum keluarga yang tidak Muslim. Wow, kalau disebut belia, saya amat gembira. Saya betul-betul terharu. Saya betul-betul gembira karena belia-belia yang ada di kawasan kita ini, jika kita sebut belia, kita boleh letakkan mereka di dalam umur 35 tahun ke bawah, ke bawah. Dan saya penuh yakin belia-belia ini walaupun dalam tempoh 5 hari ini saya belum ada membuat sentuhan perjumpaan yang resmi kepada mereka, tetapi mereka cukup melalui WhatsApp, melalui Facebook, mereka cukup bertenaga untuk memberikan sokongan dan dukungan kepada saya. Insya Allah belia-belia ini kita akan lihat sokongan mereka melalui saluran-saluran 3, saluran 4, atau mungkin saluran 5. Mereka akan menjahirkan. Mereka tidak mau pemimpin yang lompat-pati. Mereka tidak mau pemimpin yang mengambil kepentingan dalam kesempatan. Mereka mau, belia-belia kita mau melihat mereka akan lahir seorang pemimpin yang berintegriti, yang mempunyai prinsip di dalam sesuatu perjuangan, bukan hanya untuk kepentingan diri. Contohnya kerana untuk mendapat apa-apa jawatan ataupun apa-apa harta, untuk menggunakan kesempatan itu. Seperti saudara yang maklum, kita tidak ada bukti, tetapi saudara boleh rujuk di surat khabar bahwa seorang adun ditawarkan 50 juta melalui surat khabar. Boleh rujuk, itu bukan kata saya, tapi kata seorang menteri dalam kerajaan negeri, bahwa 50 juta ditawarkan hanya karena untuk menjadi seorang untuk melompat-pati dalam krisis 3 bulan yang lalu. Jadi inilah yang menjijikkan anak-anak muda. Anak-anak muda kecewa, anak-anak muda tidak mempunyai kesenangan karena mereka tahu yang mereka telah ditipu. Termasuklah saya sendiri telah ditipu dalam PRU yang lalu karena mereka memilih contohnya adun kita yang lalu berpindah daripada blok B Barisan Nasional pergi kepada blok Opko dan akhirnya menjadi kerajaan. Sepatutnya kerajaan itu dipimpin oleh Barisan Nasional, tetapi akhirnya mereka dipimpin oleh Opko hanya karena lompat kaki.